Arriba, vamos, de Dios. Gloria a Dios. ¿Quién vive? Cristo vive. ¿Quién salva? Cristo salva. Cristo vive. Cristo vive. Cristo vive. Alábale, adórale. Kusikuywan alabasunchis. Aleluya. Como hermano de Luis Pata. Gracias, que Dios la bendiga para mi hermana Lidia Paitán, para mi hermana Estela Salazar. Gracias, estamos llegando a vueltas. Por Luis Pata. Talavera, gracias. Hermano Jonás Quispe Huaylla, también de acá de Andahuaylas. Gracias. Alábale. Aleluya, gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Que suene tus palmas, que suene tus palmas para Cristo Jesús. Sí, Señor. Alábale, alábale, alábale. Mi hermana Celia Aleluya. Escobar, gracias, mi hermana Sí, Señor. Durán Núñez, mi hermana Eli Miranda, muchas gracias. Dios la bendiga. Arriba, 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 en arriba las con la mano hacia arriba. Arriba, arriba, en arriba las manos. Vamos. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Alábale. Arriba, Vamos. arriba, arriba, Hacia arriba. arriba las manos. Vamos con la mano hacia arriba. Arriba, arriba, en arriba las manos. Saltando y danzando. Gracias, que Dios la bendiga para mi hermano Ulises Fernández Raimundo. Saludos para Marca, para la familia Fernández Raimundo. Sí, Señor. Que Dios les bendiga, mi hermano. Muchas Vamos, todos con la mano hacia bendiciones. arriba. Hablamos desde Andahuaylas, Cristo Talavera, vive. Luis Cristo Pata. vive. Cristo vive. Gracias, mi hermana Reina Sí, Isabel Durán Señor. Núñez. Muchas gracias, que Dios la bendiga. Y a su nombre. Mi hermana Julia Yap, Y a su Orlando nombre. Guamán. Gracias, que Dios les bendiga. Alábale, alábale, alábale. Santo. Una vez más. Vamos. Arriba, Vamos con la mano hacia arriba, arriba. y arriba las manos. Más arriba. Arriba, arriba, y arriba las manos. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Alábale. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Aleluya. Y arriba, arriba, y arriba las Con la manos. mano hacia arriba. Y arriba, arriba, y arriba las manos. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Saltando y danzando, vamos a alabarle. ¡Su nombre! ¡Gloria a Dios! ¿Quién vive? ¡Cristo vive! ¡Arriba, vamos danzando! ¡Sí, Señor! Como canta los hermanos de Luis Pata, Andahuaylas. Quichua, ¡Sí, Señor! Quichua, ¡Vamos, alábale! ¡Vamos esos manitos arriba! ¡Vamos! Arriba, arriba, ¡Arriba! y arriba las manos. Arriba, arriba, y arriba las manos. Saltando y danzando, vamos a alabarle. Saltando y danzando, vamos a Gracias, que Dios le alabarle. bendiga para mi hermano Bajito Joel Cruz arriba, Apo desde Andahuaylas. ¡Alábale! Talavera, Bajito muchas gracias, arriba, Luis Pata. Ahí estamos alabando, glorificando a Dios. Para mi hermano Constantino Enríquez. Salta, saltari. Muchas gracias, muchas bendiciones. ¡Sí, Señor! Desde esta manera nuestros hermanos de Andahuaylas. Hermano Ricardo Lima en Yahuicopa. Para mi hermano Santiago Pérez Sánchez. Dios les bendiga, siervo amado. De esta manera, pues, nuestros hermanos, alabando, glorificando a Dios desde Andahuaylas, nuestros hermanos desde Cusco, de Chalhuanca, Colacora, de Abancay, de diferentes lugares. Sí, Señor. Aleluya. Y a su nombre. Y a su nombre. Todos alábale. Todos cantemos. Saltando y danzando. Sí. Vamos a alabar. Alábale. Saltando y danzando. Vamos a alabar. Muchas gracias, mi hermana Estela. Muy pronto, como hoy día, ya estaremos en Piscobamba. Atajar a la expectativa. Ya está listo, mi hermano Alfredo. Para mi hermano Julio Camasca Quirón. Para la familia Camasca. Para mi hermano Ever Camasca, Pablito Camasca. Para mi hermano Emiliano Camasca. Para la familia Camasca Quirón. Para la ciudad de Huancayo. De la iglesia Templo La Hermosa. Gracias, claro que sí. Saludamos desde Andahuaylas, Talavera, Luis Pata. Gloria a Dios. Y a su nombre. Mi hermana Betsabé Escobar Manto, Artemio Conislia, mi hermana Mari Ramos. Gracias, Dios les bendiga. Cristo vive, Cristo vive, Cristo vive. Gracias, mi hermana Rosa Zulcaray Fernández. A ver de qué parte nos está saludando. Desde Paucará. Paucará no puede quedar atrás, gracias. De esta manera nuestros hermanos de Andahuaylas va cantando las alabanzas. Hoy de sangre de Cristo. Sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. Aleluya. Tiene poder para sanar, tiene poder para vivir. Alábale. Tiene poder para sanar. Gracias, mi hermana Estela, muchas gracias, muchas bendiciones. Nombre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. Gracias, que Dios los bendiga. Tiene poder, tiene poder, tiene poder. Ahorita va a compartir la bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios, Pastor Abdón. Gracias, su amada esposa, sus hijos. Gracias, estamos aquí en Andahuaylas. Gracias de esta manera, pues, Señor ha permitido para poder anunciar, predicar la bendita, gloriosa, poderosa palabra de Dios. Cristo tiene poder. Aleluya. Santo, Santo, Santo. Tan solamente créelo. Créelo en el nombre de Jesús. Toda esa cadena esta noche se desata. Vamos. Sangre de Cristo tiene poder. Para mi hermana Yoli Maigua, para mi hermana Susana Caray, para mi hermana Yoli Maigua. Gracias, que Dios le bendiga. Saludos desde Andahuaylas. Aleluya. Talavera, Luis Pata, de esta manera, bueno, nuestros hermanos de Cusco, de Abancay, de Chalhuanca, de Coracona, haciendo presente aquí para poder servir a Dios. El nombre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. Alábale. El nombre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. Díselo. Tiene poder para sanar, tiene poder para libertar, tiene poder para sanar, tiene poder para libertar. Sí, Señor. Sangre de Cristo. Nombre de Cristo. Tiene poder, tiene poder, tiene poder. Aleluya. Sí, Señor. A su nombre. Gloria a Dios. ¿Quién vive? Cristo vive. Vamos con esta alabanza. La vida y Cristo. La vida y La vida y Cristo. La vida y Kay mundo vida y coja. Rato muchacha y amor. Kay mundo vida y coja. Rato muchacha y amor. Vamos, alábale. Kampa vida y Cristo. Viva vida y Vamos, alábale. Kampa vida. olvidaykichu, pipa vidanraq kay mundopi quedaykuqa rato punchaw chayamuptin kay mundopi quedaykuqa juicio punchaw chayamuptin. Aleluya. Oh. Destino será, Alábale. Destino será, tu destino será, cuál destino será quedarse en este mundo el día de rapto, quedarse en este Gracias, mundo muchas bendiciones para mi el hermana día de Aide. rapto. Muchas bendiciones, sierva amada. Saludamos desde Andahuaylas. Aleluya. Segundo día de la fiesta del Señor. De esta manera, Los que pues, se van a quedarse en alabando, este mundo. cantando, Pero nuestros cuán hermanos gozoso será de Andahuaylas, para mi cuando nos hermano vamos José con nuestro Dios Palacio, Todopoderoso. familia Palacios, que Dios le bendiga a mi hermano José. Muchas bendiciones, sigamos adelante en el camino del Señor. Vidaykichu, Alábale. Vidallanraq, vidaykichu, pipa vidanraq kay mundopi quedaykuqa rato punchaw chayamuptin kay mundopi quedaykuqa juicio punchaw chayamuptin. Aleluya. Aleluya. Destino será, cuál destino será, tu destino será, cuál Mi hermano destino Norma será Arriba, mi quedarse hermana en este Normita, muchas mundo gracias. Que Dios le el bendiga, día no sé de qué de parte me estás viendo, mi hermano Walter Adán Quedarse en Barrios. este Dios te mundo bendiga, siervo, muchas gracias, mi hermano Walter Adán Barrios. ¿De qué parte me estás viendo, papi? Muchas bendiciones. Gloria a Dios, aleluya. Vamos, cierra tu vista donde tú estás. Levanta tus manos arriba. Dile, Señor Jesús, ¿cuál será mi vida? ¿Cuál será mi destino, Padre? Cuando tú vuelvas, Señor. Dios mío, ¿cuál será mi vida? Todos los que se van a quedarse en este mundo llorarán. No solamente habrá lamento, sufrimiento. Pregúntate cómo estás con nuestro Dios. Pregúntate si estás bien con nuestro Dios. Como pregúntate, Gracias, Señor. ¿cómo estás, pueblo? ¿Cómo estás con nuestro Dios? Es momento que te pongas en cuenta con nuestro Dios. Oh Santo. Gracias, Padre. Muchas gracias, mi hermano Walter Adán Barrios. Siempre adelante, siervo, predica la palabra. Vamos, Dios, clama al estamos Padre. viendo últimos Clama al tiempos, Padre. claro que sí, papá. Aleluya. Si tratamos de entender la palabra, Santo. si tratamos de ver las cosas que están pasando en el mundo, Señor Jesús. Cristo viene pronto. Estoy Es tiempo de predicar, anunciar el Santo Evangelio. Muchas gracias, papá, por tu amable palabra, mi hermana. Sara, ¿Cómo estás, pueblo? Gracias, Dios la bendiga. Mi hermana Sara, Suyuri Pusa. Muchas bendiciones, sierva. ¿Por qué En el amor de Cristo corazón, Jesús. pueblo? ¿Por qué? ¿Sabes Dios que te dice? Abre la puerta de tu corazón, hijo mío. Yo quiero habitar ahí. Muchas bendiciones para mi hermano Pedro Piñalosa Machuca. Dios le bendiga, mi hermano Pastor Teófilo García. Saludamos desde Andahuaylas, Talavera, Luis Pata. Estamos en este lugar. El segundo día de la fiesta del Señor. Por un día Gracias. Dios le prometiste a bendiga, Dios pastor. Saludamos servirle desde hasta morir. Andahuaylas. Gracias a Pero ¿qué Dios. pasó cuando llegó problemas a tu vida, a tu matrimonio? Te olvidaste de aquel promesa que un día hiciste con nuestro Dios. ¿Dónde están las promesas que has hecho? Dios, gracias. Vuelva a tu primer amor. Gracias, Jesús. Oh Santo. Aleluya. Gracias, Jesús, Dios. Vamos, levanta tus manos arriba. Gracias, Padre, Hijo, Espíritu Santo. Gracias, amado Dios, bendito Rey de Reyes, Señor de señores. Jesús. Al Padre, al Hijo, amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Dale esas palmas a Cristo Jesús. Bien, mis amados hermanos, con nosotros solamente hasta aquí y vamos a continuar con nuestro pastor que está en la dirección. Amén. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios, hermanos, hermanas, chaynaqa Gracias, mi hermana papanchikta. Betsabe Escobar Hanson. Sumaq Muchas alabanzankunawan gracias. alabaykunchik Ahora desde wawqi-paniykuna. Huaycambi tarde, Gloria a Dios, haykataq kusikunchik. Huaycambi tarde. Amén. Muchas gracias. Muy Hermanollaykuna, pronto estaré Señor por maya Huaycán. gracias kachun, Antes chaynaqa acabo a la de continuación comunicarme. kay programa Voy a estar hina, en Huaycán. chaynaqa Gloria a pastor Dios, local, gracias, que Dios les pastorninchikpa bendiga. Muchas rimariynin kachkan. bendiciones. Hermanos, Gracias, ha aswanqa sido de payari grande rimariykuwasunchik kay amor rato wawqi-panillaykuna. Gloria. Amén. Allinchu kanqa. Gloria a Dios, chaynaqa hermano pastorninchikman lugar quykusaq hermanollaykuna. Amén. Gloria al Señor, mis estimados pastores, hermanos de diferentes congregaciones. Les saludo en el nombre de nuestro Dios Todopoderoso. Muy buenas noches. Señor le bendiga a cada uno de ustedes, hermanos presentes. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Para mí un gozo, alegría en este día, hermanos, por estar aquí con nuestros consiervos, también con nuestros hermanos que están aquí en diferentes lugares. Bueno, gracias Taytanchikman kachun, wawqi-panillaykuna. Diosninchikpa munasqanman hina kay tardepas Taytanchikpa kaqpi kusikuykuchkanchik. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Gracias, hermanos. Arí. Maynatam llapallanchikpas munanchik Diosninchikpa kaqpi puririyta. Pero hay veces siempre hamun algunos percances en la vida. Hay problemas, dificultades. Kaykunawan kanchik estancasqa. Pero haykataq kayna pastorkuna Taytanchikpa obranta apallanku tukuy lugarman. Chiripi, mana chiripi, allin puñusqa, mana allin puñusqa, allin mikusqa, mana allin mikusqa. Maymanpas purillaniku Diospa palabranta qipirikuspa. Allin chaskisqa, mana allin chaskisqa. Criticasqa, mana criticasqa. Hay veces ñaqa Pastor Teodoropa rimarisqanpi hina manaya iglesia consideranchikchu. Tayta Diosman ñuqa gracias nini kay punchaw. Paqarin punchaw kay Taytanchikpa fiestanta apaykunchik qamkunawan kuska. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Y manama kay evento apanapaq. Quizás pensaraniku hace 4 o 5 meses antes. Manam kanchu imapas qullqi kay trabajo techadokunapi gastarunchik nispa. Pero Dios Taytanchikmi niwarqa. Ñuqapam tukuy ima. Ñuqapam qullqi. Ama desanimakuychu. Ñuqam churamusaq nispa. Chay fuerzata, chay vozta uyariykuspa esposaywan parlaykuspa nirqani. Taytanchikpa kaqtaqa imaynapas rurasunchik. Manaña iglesia respondenqachu. Ñuqanchikmi imaynapas sayasun kay Taytanchikpa fiestanpa ñawpaqninpi nispa. Aleluya, gloria a Dios. Chaymi ñuqaykupa sunquykupi. Hinaspam nirani Pastor León Chupaco parlarqaniku, Pastor hamunayki. Ministeriokunata Limamanta karqa. Ministerio Salmista, Daniel Berrocal, pero paypapas algunos motivos atiramanchu. Gloria al Señor y otros siervos más, pero al momento paykuna mana tiempo karonchu. A su nombre, a su nombre. Chayta pensaspay nini, Señor, watamanja mejortam fiestaykita ruwasaq. Aunque manaña kanqachu, quizás congregación ninqa, mam atiymankuchu nitinqa, Señor ñuqam sayasaq taytay fiestaykipa ñawpaqninpi nispa. Wawqi paniykuna, arí chaymi, gracias mi amada esposa, taytanchik obranta hatunta kuyan. Hinaspan nin, bueno, ñuqanchik ruwasun. Kallpanchawan, bueno, ruwasunmi imaynapas. Ñuqanchikmi churakusun nispa. Chayrayku kunanpas paypa sunqunmanta nacen kay voluntadnin kaypi consiervonchikkunapaq. Chayrayku, hermanos de la orquesta, Qamkunapas Diospa obranpi. Chaynataq wakin kaq paniykunapas. Taytanchikpa obranpi kallachkankichik warmipas qharipas. Y kanmi kaypi cuando feta churaykunchik hinaptinqa churapaykukuqkuna. Gracias nuestra hermana, una señorita hermana Onilia Caywalla, paypas. Sunqunta Señor tocayku. Chaykachimun. Pastor, ñuqa partiymanta huk ministerio. ¿Cuántos dicen amén, hermanos? Cuando ñuqanchik orakusun. Cuando iglesia ñuqanchik Diosman feta apisun. Señor me ruran. Amén o no amén. También nuestra hermana Vilma Langia, wakin kaqkuna nin, taytanchik obrantaq kuyanchik. Seguimos adelante, nispa. Aunque manaña amuspaypas, kachkanmi, Tayta Diospa bendición, bendición quwasqan nispa. Haykaya kayna, taytanchik obranta kuyanchik. Wawqi paniykuna, chayrayku kaywan rimarispa nini. Puntaman qayaykusaq pastorninchikkunata. Quizás esposaypa, quizás kay pobrezamente kachkan voluntad sunqunpi Tayta Diospa rimariykusqa. Aleluya. Gloria al Señor. En primer lugar, Pastor Teodoro, pasa adelante. Pastor Abdón, kay puntaman churaykakamuychik. Pastor José Guamán, gracias Pastor, paypas arí confianza tomaykuniku. Paywanpas mano a mano trabajallachkaniku Diospa obranpi. Ñawpaqman pasaykamuychik papá, Pastor Máximo, papá pampaman bajaykuy, chaynataq hermanos de la conjunto, Pastor Jorge, gloria al Señor. Diosninchikmanya gracias kachun, chaynataq wakaypi pastorkuna kachkanraqchu. Bueno, Pastor Ismael pasakun, mana kaypichu. A ver, Pastor Luis Aguilar, kaypichu tarikun? Pastor, adelante papá. Gloria al Señor. Chaynataq kaypi nuestro hermano Pastor Marcelo Chipana, pasi papá. Taytanchik obranpi paypas llankallachkan. Anki huk organizacionpi kaspapas manam organizacionchu hanaq pachamanqa chayachiwasun, sinoqa Tayta Diospa palabranman hina rurasqanchikmi. Cuando dicen amén, hermanos. Aleluya. Hermanos de la orquesta, pasaykamuychik papá qankuna. Gloria al Señor. Taytanchikya bendicionkichik sapakamata. A ver, kaypichu kallachka esposa, maypiñam kachkan. Gloria al Señor. Y chaynataq, a ver, hermanas del ministerio de Cusco, a ver, tres damas, mamá, adelante. También el hermano que toca el teclado, sotenta mana kanraqchu mentepi, disculpe papá, pasa adelante. Y luego también pues, la vocalista de los nuestros hermanos que toca la cuerda. A ver, paypim kallachkan, hermana vocalista, mamá puntaman lluqsiykami. Pastor Ernesto, pase papá. Gloria al Señor. Muchas gracias. A ver, hermanos papá, de la mi orquesta, hermano Marco iman Rivera. pasasunkichik papichu mana cinamunkichikpas. Así nomás, mira. Vale, maqtakunam kankichik rijankuna. Gloria al Señor. Kachkanraqchu pastorninchikkuna? Gloria al Señor. A ver, kaypi kallachkan nuestro hermano Pastor Federico Salazar. ¿Estará acá? A ver, papá, pásame, wawqillay. Paypas taytanchik obranpimi trabajallachkan. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Maynata munachuan kayna diferentes organizaciones huñuykanakuspa Tayta Dios alabayta. Wawqi panillaykuna. Gloria al Señor, chaynaqa. Y chayllachun kallachkan, a ver, su esposa de nuestro pastor Teodoro, pastor Abdón, mayqanllanchikpan papay kachkan, taytanchik obranpi trabaja. Pastor Abdón, papá, esposaykita qayaykuy. Gloria al Señor. Aleluya. Bueno, hermanos, chaynaqa kaypitaqa esposaypas rimariykunqa riki. Bueno, imaynata taytanchik paytapas riki rimapaya. Chayta paypas riki churaykunqa kay Tayta Diospa rimariyninta. Gloria al Señor. Amén, gloria a Dios, hermanollaykuna, hermanaykuna, llapallaykichikwan muy buenas noches nispa saludakuykichik, hermanollaykuna. Hanaq pacha papanchikpa sumaq chuya sutillanpi, gloria a Dios. Aswan hermanollaykuna, papanchikmanya gracias kachun kay sumaq punchawkunapi. Papanchik kaqpi huñunakuykuspanchik, hermanollaykuna, Papa Diosninchikta alabachkanchik, kusichichkanchik, glorificachkanchik, hermanoykuna. Señorman gracias kachun, kusikuni anchata, hermanoykuna, aswanqa llakisqa karqaniku riki, hermanoykuna, antistaqa aswan kay pichadukunawan. Aswanqa hermanoykuna karullaniku riki, hukkunapi hina mana atipaypaq hinakuna kaspayku, hermanoykuna, piensallaraniku riki atisunchu manachu nispa, hermanollaykuna, pero mana, hermano, Señorwanqa riki sasachu lliwpas. Tukuy kaqpas Papa Diospa riki, hermanoykuna. Gloria a Dios, chaynaqa, hermanoykuna. Chaynaya llapallanchikpas, hermanollaykuna, fuerzata hapisunchik riki Papa Diospaqa manam ima kaqpas sasachu. Posiblem lliwpas, hermanollaykuna. Gloria a Dios. Señorman gracias kachun, hermanoykuna. Ñuqapapas kaypi kan huk kuyakuy, hermano. Papanchikpa kuyakuy sunquyman churaykusqan, hermanoykuna, mana munanichu quedakuykuyta riki, manataq kay kuyakuyta chinkarachiyta munanichu, hermanoykuna. Puntamantapacha, hermanollaykuna, ñuqaman naciwaq karqa chaynata, pero papallanchiktam mañarqani, waqarqani, hinaspa nirani: Papay, rurasaqmi, kanqam tiempo, kanqam punchaw, vida quwasqayki punchawpiqa rurasaqmi, nispa, hermanollaykuna, nirqani Señorta. Mana atipaqchu antista karani ñawpaq, hermanollaykuna, hinaspa Señor manam, hermano, dejawanchu ari, kunanmi ñuqaman quykuwan fuerzata, valorta, hermanollaykuna. Kuyakuyniymi kan kay pastorninchikkunaman, ñuqapas aswanqa paykunata animaykuspay aswan masta kallpanchakunankupaq, puntaman papanchik palabran apanankupaq riki, hermanollaykuna. Aswanqa tukuy hinastin llaqtaman pastorninchikkuna purichkan, ciertopaqpas, hermanollaykuna, wakin iglesiapi allin chaskisqa, wakin iglesiapi mana, wakinninchikmi congregacionpas kanchik. Makinchikpas haywariykuq, wakinninchikqa mana makinchikta cerraruspanchik atinchikchu estiraykuyta, hermanollaykuna. Aswanqa, hermanollaykuna, papanchikpa obrantaqa kuyasun lliwninchik, Señorpaqa tukuy imapas atinallanmi, ruranallanmi, hermanoykuna. Gloria a Dios, hermanoykuna, chaynaqa kaykunallata rimariykuna, hermanollaykuna. Papanchikmanya gracias kachun, kayllawan tukuykuna. Gloria a Dios. Taqllakuykusun taytanchik. Ari, kay esposaypa rimarisqanpi hinapas kaypi siervo masiykuna yachanmi imaynama kay Diospa obranpi puri. Nisqanpi hinapas hay veces cuando mana kanchu pasajipaqpas suficientechu hinaptinqa hay vecesqa estomagotapas apretaykuspan purillaniku. Mana hay veces pasajipaq aypaq kaptinqa manañam hay vecesqa mikuniku allintañachu. Hay veces mana allin yaku tomasqakunañam pasajipaq ahorranaykurayku purillaniku maypipas. Yo sé que kaypi siervo masiykuna pasarqam chayta. Hay veces puñuykachiwanku allinpi, hay vecesqa mana. Huk tiempo kayna predicasqaypim dentro de Andahuaylas descansaykachillawanku hinaspan mana imapa kasqan kayna plastikuchawan techucha ruwaykusqawan chiripampapi. Nadachata quykuwanku, huknin pastormi tikrakun alalaw, tikrakun alalaw puñunichu. Las 2ña, las 3ña, las 4ña. 5 de la mañanatam pastor chayaykamun, pastor chirirullachurqankichikpasya nisparaq. Bueno, quñin puñuruniku, gracias pastor nispa. Pero chakillaykupas wasallaykupas nanarunmi tukuy tuta chiripi achikasqaykupi. Pero chaypas manam Tayta Diospa Espiritun tanqawaptinkuqa, manam chaychu motivo. Manam chiripi wañusqaykuchu, manam mana allin mikuy pasasqaykuchu, sinoqa yo creo que kaypi pastorninchikkunata chayratam Taytanchikpa Espiritun tanqan. Maymanpas Diospa palabranta qipirikuspam rillaniku. Wawqi panillaykuna, yo creo que pastores chaynatamá pasanchik, pero manam kaychu motivo detenikunanchikpaq. Yo creo que tukuy lugarmanmi Taytanchik apallawachkanchik. A su nombre, a su nombre, a su nombre. Gloria al Señor. Chaynaqa esposallay kaypi churaykamullanqa kay voluntadninta una prenda para nuestros consiervos que está en la frente de la obra. Gloria al Señor. A ver, kaypi hermana Teodora, yanapaykapay, a ver, kaypi hijay, paykuna yanapaykullanqa. Gloria al Señor. Aleluya. Sayarikuspa Taytanchikta alabasun. Aleluya. A su nombre. A su nombre. A su bendito nombre. Palmas para el Señor. Gloria a Dios. Aleluya. A ver, papá, cambia chica. Gloria al Señor. Vamos a alabarle con gozo y alegría. Vamos a adorarle con gozo y alegría. Vamos a alabarle con gozo y alegría. Y cantaré, danzaré a mi Dios. Y cantaré, danzaré a mi Dios. Saltando y danzando, te alabaré, mi Señor. Saltando y danzando, te adoraré, mi Señor. Vamos a alabarle, hermanos. Y cantaré, danzaré a mi Dios. Y cantaré, danzaré a mi Dios. Saltando y danzando, te alabaré, mi Señor. Saltando y danzando, te adoraré, mi Jesús. ¡A su nombre! ¡Que vive! Dios te bendiga. Gloria al Señor. Iglesia Luis Banda. Siempre con Dios. A su nombre. ¡Que vive! Gloria al Señor. A ver, hermano Alejandro, maypim papá tarikum. Pase, papá. Con gozo y alegría. Gloria al Señor. Aleluya. Con gozo y alegría. Pásenme, papá. Acá ya vamos a pasar, hermano. Y esa botecita. Vamos a alabarle. No me rindo, no me rindo de alabarle a mi Padre. No me rindo, no me rindo de servirle a mi Cristo. Vamos a alabarle. No me rindo, no me rindo de alabarle a mi Padre. Y no me rindo, no me rindo de servirle a mi Cristo. Vamos arriba saltando. Y saltando y danzando, te alabaré mi Señor. Saltando y danzando, te adoraré mi Jesús. Y saltando y danzando, te alabaré mi Señor. Saltando y danzando, te alabaré mi Jesús. ¡A su nombre! ¡Vamos a alabarle! Aleluya. Gloria al Señor. Kusikuywan Diosta alabasun, hermanos. Arriba las manos, arriba la manito. Arriba las manos, arriba la manito. Sí, Señor, aleluya. Ahora vamos a cantar una vez más. No me rindo, no me rindo de alabarle a mi Padre. No me rindo, no me rindo de adorarle a mi Cristo. Gloria al Señor. Vamos, cántale. Saltando y danzando, te alabaré en mi Señor. Saltando y danzando, te adoraré en mi. Vamos arriba, saltando. Saltando y danzando, te alabaré en mi Señor. Saltando y danzando, te adoraré en mi Jesús. ¡A su nombre! ¿Quién es el que vive? Vamos a alabarle con ese gozo. ¡Adórale! Dale palma fuerte a Cristo. Gózate. Iglesia de Luis Pata. Vamos con las palmas arriba para ti. Vamos con las palmas arriba para ti. Y cántale, dile fuerte. No me No me rindo, no me rindo. Le alabaré a mi Padre. No me rindo, no me rindo. De servirle a mi Cristo. Vamos arriba saltando. Saltando y danzando, y te alabaré mi Señor. Saltando y danzando, y te adoraré. Vamos, iglesia de Dios, saltando. Saltando y danzando, y te alabaré mi Señor. Saltando y danzando, y te adoraré mi Jesús. ¡A su nombre! ¿Quién es el que vive? ¿Quién es el que salva? ¡Cristo vive! ¡Cristo vive! ¡Cristo vive! ¡Gózate! ¡Alábale! ¡Alábale! ¡Alábale a Jesús! Saltando y danzando, y te alabaré mi Señor. Saltando y danzando, y te adoraré mi. ¡Vamos arriba! Saltando y danzando, y te alabaré mi Señor. Y saltando y danzando, y te adoraré mi Jesús. ¡A su nombre! ¡Que vive! Gloria al Señor, aleluya. Bueno, gracias amados pastores, hermanos presentes. Taytanchik yanapasunkichik wawqillaykuna, hermanos, Señor bendiga. Bendiciones. Pasen adelante, pasen adelante. Y alabando, iglesia de Dios. Gracias, Padre. Vamos a adorar a Jesús. A su nombre, que vive. A su nombre. Y vamos a cantarle todos. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Con alegría yo cantaré alabanzas a mi Señor. Vamos cantando. Saltando, danzando te alabaré, dando la vuelta me gozaré. Saltando, danzando te alabaré.